Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш филармони залӗнче чун тасалӑхне халалланӑ проект иртет. Ҫав кун камера оркестрне итлеме килекенсем Моцартпа Бах ҫырнӑ вилӗмсӗр кӗвӗсене итлесе киленӗҫ. Нимӗҫ композиторӗсен хайлавӗсене Германирен килнӗ хӑна Надя Шмаленберг шӑрантарӗ. Паян артистсем тӗп репетицине пуҫтарӑнчӗҫ. Нимӗҫсен юрри-кӗвви ҫинчен сӑмах пырать пулсан, паллах, Германирен те хӑнасем чӗнсе илме шутланӑ. Ҫак илемлӗ те хавхалануллӑ юрӑсене ют ҫӗршыв чӗлхине питӗ аван пӗлекен ҫыннӑн юрламалла. Надя Шмаленберг опера юрӑҫи пӗчӗкрен хорта юрласа ӑсталӑхне туптанӑ. Паян вара вӑл Европӑри чи пысӑк ӑстасенчен пӗри шутланать. Классика юрӑҫин вӗренекенӗсем те йышлӑ. Ачасемпе пӗрле эп хам та пӗрмаях ҫӗннине пӗлсе пыратӑп, тет вӑл. Уяв концерчӗн илемлӗх ертӳҫи тата дирижерӗ Сергей Григорьев. Орган калаканӗ вара Йошкар-Оларан килнӗ Арсений Ушаков пулӗ.